ဆရာတို့ကဒေကီမတ်စ်တန်းနေဆောင်နိုင်တယ်အားလုံးကဒေကီမတ်စ်နဲ့တွဲပြီးတော့ပြောမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မီရာဆန်ဝါမီရာဆန်ဝါအနီမရီเนาะအရှိမရေးပြီးတော့ကဒေကီမတ်စ်လေးနဲ့ကပ်ပြီးတော့ပြောပြီးမှာဖြစ်ပါတယ်နံပါတ် 1 ဆိုလို့ရှိရင်မီရာဆန်ဝါအွန်တန်ပေးတာကြောင့်အွန်တန်ကဒေကီမတ်စ်เนาะအဲ့တော့ကားမောင်းတက်တယ်ကားမောင်းနိုင်တယ်အဲ့လိုအဓိပ္ပာယ်ဖြစ်ပါတယ်ရမယ်เนาะဆရာတို့ကဒေကီမတ်စ်လေးနဲ့ကပ်လိုက်ရုံပါပဲ နံပါတ်2ကိုကြည့်မယ်ရဲအချီဥမာတက်ပုံလေးနော်ဥမာတက်ပုံလေးပါဆိုရင်အဲ့တော့ဆရာတို့အဆိုတော့ဒါသူဘာစာသင်နေတာလဲဂျပန်စာသင်နေတာဆိုတော့ဟီရာကာနာသင်နေတာနော်အဲ့တော့ကြောင့်ဟီရာကာနာကိုခခုခုတူကဒေကီမတ်စ်ကရေးတက်လားတဲ့ဟီရာကာနာရေးနိုင်လားရေးတက်လားတဲ့သူမျက်နှာလေးကြည့်လိုက်တော့ပြုံးနေတယ်ခီရာကာနာတော့အလွယ်လေးပေါ့လीနော်ပျော့ပေါ့ဟုတ်ပြီနော်ခါရာကာနာဆိုရင်တော့မသိတော့လုံးမအဲ့လိုမ
ရေးတက်ပါတယ်နော်ရေးနိုင်ပါတယ်အဲ့လိုပြန်ဖြေထားတယ်နမနှစ်ဥမာနှစ်ပေါ့နော်ဥမာနှစ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီမှာရဲတူမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာခန်းကြီးပြထားတယ်နော်ခန်းကြီးပြထားတဲ့ကြောင့်အဲဆိုလို့ဒီမှာမိလိုက်တယ်ခန်းကြီးကိုရုံမှုခိုးသူကဒေကိမတ်စ်ကခန်းကြီးဖတ်တလားခန်းကြီးဖတ်နိုင်လားလို့မိလိုက်တော့သူမျက်နှာလေးတကြည့်တော့မျက်နှာမဲ့နေတယ်မဲ့နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဆန်စီတို့
ပြုံးနေလို့ရှိရင်တော့ high decimus နဲ့ပြန်ဖြေမှာပေါ့ဟုတ်နော်အဲ့ဒါဆိုနံပါတ်1နဲ့3လေးကိုလည်းအဲ့လိုပုံစံဖြေလိုက်မယ်ဘာလောက်တက်လားဘာလောက်တက်လားအရင်မေးလိုက်မယ်နော်အရင်မေးပြီးတော့ high ဆိုရင် high ပုံစံ decimus နဲ့ဖြေမယ် ee ဆိုရင် ee ပုံစံ decimus နဲ့ဖြေမယ်နော်ပုံလေးတွေကြည့်ပြီးတော့ဖြေမယ်ရမယ်နော်ဟုတ်ပြီအဲ့နံပါတ်3ကြည့်ကြည့်အောင်နံပါတ်3မှာဆိုရင်ဒေါနာဂိုင်းခုခုကိုဟာနာရှိမစကာသူကအဲ့ဒါပေးရတာကိုဆန်းစီတို့အဲ့တော့ဟာနာရှိမတ်စကားနေရာမှာပြောတတ်သလားလို့မေးလိုက်မှာပေါ့ဘလို့နိုင်ငံခြားဘာသာစကားမျိုးကိုပြောနိုင်တယ်လေအဲ့လိုမေးချင်တာနော်ဟာနာရှိမတ်စ်ကိုဆန်တို့ dictionary ခိုးတူက decimus ပုံစံမျိုးနဲ့ပြောင်းလိုက်မယ်အဲ့ဆိုရင် donna gain ku ku go ဟာနာစုခိုးတူက decimus ကဘလို့နိုင်ငံခြားဘာသာစကားမျိုးကိုဟာနာစုခိုးတူက decimus ကပြောတတ်တယ်လေနော်ပြောနိုင်တယ်လေဆိုတော့ aigo ပြီးရတယ် aigo ပြီးရတဲ့အကြောင်းAigo o hanasu kodo ga dekimasu english ga pyo tat par de aigo o hanasu kodo ga dekimasu a lon donna ri ne mi me aru na a ro tu ma donna tu a pe da da wo no donna gain khoku ko so de cha sin lo pyan mi de ka ma donna gain khoku ko ne pyan mi da da bo li no number 1 ko sin si phi pya ba me number 1 ga tu ba pe da so nametoru gurai no blaw meter law oyogimasu ga yiku ma le niya ma sin lo ခိုးတို့က dictionary ခိုးတို့က decimus ပုံစံမျိုးနဲ့ပြောင်းလိုက်မယ်ဘလောက်မီတာလောက်ရေကူးနိုင်တယ်လဲလို့မေးချင်တာအဲဒါကြောင့် nan metoru gudai oyo gimus ကို dictionary ခိုးတို့က decimus နဲ့ပြောင်းလိုက်တော့ oyo ku ခိုးတို့က decimus ကပေါ့နော် nan metoru gudai oyo ku ခိုးတို့က decimus ကဘလောက်မီတာလောက်ရေကူးနိုင်တယ်လဲအဲ့တော့အဖြေကမကွင်းထဲမှာပြေးထားပြီးသားဟဲခု metoru gudai နော်100မီတာလောက်ဥယောကုခုတုကဒေခိမတ်ပေါ့ကူးနိုင်ပါတယ်အဲ့လိုပြန်ဖြေလိုက်ရုံပဲเนาะနှစ်သုံးလေးကိုလည်းစူးစမ်းပြီးတော့ဖြေကြည့်မယ်ကြားမယ်เนาะဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုနံပါတ်4ကိုကြည့်ကြအောင်နံပါတ်4မှာဆိုလို့ရှိရင်ခိုနိုခိုဝန်ဒေစကာပြီးတာအားလုံးဂါဒေခိမတ်နဲ့မိမယ်เนาะဂါဒေခိမတ်နဲ့မိချင်တာဟာမိမယ်နောင်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဂါဒေခိမတ်ကနဲ့မိပြီးတော့ဒီကလေးတော့ very ထပ်ပြောချင်တဲ့ဆိုရင် dictionary ခိုတုကဒေခိမတ်ပြောင်းပြလိုက်မယ်ဟုတ်ပြီเนาะโอเคစကာနဲ့ဆုံးနေဆိုတော့နောင်နဲ့ဆုံးနေဆိုတော့ခုနကိုအန်ဒဲဒီပန်းချက်မှာစကာဂါဒေခိမတ်ကဘလုံးကန်လို့ရလားနော်စကာပဲပေးတာတချို့စကာကိုရှိမတ်လို့မပေးတာဘူးရှိမတ်လို့ပေးတာရင်နော်စကာကိုစူရူခိုလိုကဒေခိမတ်ကနော်ဒီရှင်လေးကိုရူကဒေခိမတ်ပြောင်းလိုက်မှာပေါ့အခုကစကာတစ်လုံးပဲပေးတာတချို့စကာဂါဒေခိမတ်ကအဲ့နောင်ကဒေခိမတ်ကအဲ့ဒီနောင်ကိုလို့လို့ရလားလို့မိလိုက်မယ်အဲ့တော့ height လို့ပေးတာတချို့ height ဒေခိမတ်ဒါပထမပုံစံသူကနောင်နဲ့စုံလာတဲ့ဟာလေးပုံစံပေါ့နော်ဒုတိယပုံစံ
Kado de hara imas de kane pechi me. As hara imas ro, venasoni de as a dictionary koduga dekimaska pons a mule me. Kado de hara u koduga dekimaska kane pechi luyala. Daro a shimirao, no? A two majinas mean kado de mule and milumiaula. Kado ga dekimaska kane tomuyala, alumiluyara, no? Ro. Can a pechi luyala, so a pechi di, so a verb type yogin and solution, no? Dictionary kuduga dekimas li piana mapiapare, kadu de harau kuduga dekimaska, ye birareja, quinamapia, ye birareja, ye dekimasan, no pechi lumiababu, aluli, pilayum. Aratinet only, pijime, hobina, tinet only, zero, tua panas only dale, noun as only a solution, no, nanga dekimaska and milabido. Venus only in a solution, no? A diva good dictionary code to got taking my spoons and you, Piambi Amapiapare. High so in high bones and pime, taking my bones and a pime, yes, in taking my samples and a pima piapare. Jamano? How we? As a zero, Namanga, Ujiao. Namanga, Namanga, Mazui. Doku de Yasui Camerao, Kaimaska. See the dare camera, Wama Wayamle, no? Dumadua Wayam and Nea of your habit, eh? Okiha. Para, no, okiha para, so re, nialima wea made, as we, so to made it, migulio, kaimaska niama, dictionary kudua dekimas bones and piambi bar, along dictionary kuduga dekimas bones and lipiambi la vidushi, who's a little piangla me, doku de, yasui kamera o, kaimasko, dictionary kuduga dekimas bones and piangido, ka u kuduga dekimaska, welu yadle, as ro, quinea apilu pian tabi or welu yavare, pian pilayumabe. Janaha didn't don't really, at the time, then Milayamabe, Miamapan and Miamnesro, dictionary koduga, dekimaskan and Miamapare, being Guinea Apilu, Pianpilain, a simpy babby. I will not choose out with a pijiba, not Miada Harishin, Pianmitam, no? Okay, number chop. Number chop solution was a pony ujiamapare, okay, or a pony jig of him, rare gingerman, no? Or shoot me one and a scar. Allo, Wadana, Bale, Wadana, Bale, Shall we me? No, a book dime up. Shoot me one and a scan and meme. Maybe in Poly the G. Poly the Magidator, Rare Poly Gidator, Pong Swain in a Peter Jow. El Kaku Kuda, Dictionary Kudu das Luton Lane, no? El Kaku Kudu das Pong Swera. Wadana Bale is Pong Swera. As you didn't only will live Titi me, Wadana Bale meme. To Balu de Hale, or Raleo, Dictionary Kudu das Ne Pima Pipare, have no? Okay. Asui, Yamano, Boli, Giga Pime, Namakuniko Giao. Namakunigaro, my any, Doma Pipare, no, my any solution, no, or Duma, Boli, Jime, Duma, suit down it, no, suit down it. Suit down me to Balumle, A like day, suit down me A day, so Piamia de Biomes, you know, my aching to Balu like day, suit down, eh, a look on the mute, Piamia de Biome, no, also my aching wins that all. Neru myeni maeking o inori o shimasu taume no neru myeni o inori o shimasu as a number 3 ne 3 le ba ma loukin ba loume ba ma loukin ba loume so yo pyaung yan pyan pyaw pi ya ma phit par de tu ara di ma mya le thu da bi do da bi yin da loume lu pi da bi me no ko pyan phi de kha no thame ma sa kin de ma so thame ma sa kin ba loume let see me a lo pon so myu pyan phi ya ma phit par de myeni o tong pi ya ma phit par de ja me no ara poun le lai ji bi do Sinsame, the my solution, Babuni Leva, not Babuni, Pony Gibido, a people to tone gumless row, choose out your pijime. Yamena? As I said, in the Meshiku Gigiao. The Meshimasu in Kunu Kusrio no me master. Tisil Taume, as in, Pirishin Quinama Pira appear, name master. As I said, Mio Milemo, Pedro, not Pedro, Tamle, Alon Pedro Pedonami, is Kunu Kusrio no me masca. But all see you dumbly. It's a conocusry no mimaska. But all see you dumbly, Lupita, or my name as Amy. As A. Lupita is a making dumbly Lupian Pira and two way. A. Lupita doesn't make and dumbly Lupian Piama Peter Richard. Neru myeni no mimas, making dumbly. As in a matip yavame. Alone isn't a mimino. Jogging goo she master. A pili jim made. As isn't a milame. It's a jogging goo she maska. But all village in Malay, you might walk in a mafia pita pita. Kind shy, ikimas look your other job. Go money matuaki. A village in May, look at PBM of your body. Ask me. Kind shy, iku my knee. Jogging go shimas. I'm not, I'm going. Kind shy, iku my knee shimas. No, a look on the medicine to Piluya of your body. Jamino, Megon or Isuname, a Piro, my knee, and then Pila Yomave.
number 6 ya me no a sin sensei ro no da ga raw akhan 18 no akhan 18 ye line shoe b no line shoe b phit par de a raw sensei ro path 3 wo sensei ro di ma bae a song tat lai par de chang da a long jesus tin mar de a long ya cha me lo lan myo lin par de minasan arigato gozaimashita mata matta ne bye bye. Shimasu shite